torfóttu zanar salam. Abu Ammar Jununi, ziba ustad Háled, Romzanul Mubarok diye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja óiye de asé 16 tarík, 3 mac, 2025. Arkanor bútore Magbagi ar Ingila Ruáingaré becá becí zulúm ottasar goré de inor babote ar kessú militari Arkanor bútore militari ókkol Ingila Arkanor bútore gólibolla buli óri ítarar torfóttu pelin ókkol loi loi óri Ingila militari ókkol aner hoódde Ingila yó Arkanor bútottún uggwá báiye añárar hañsé information diyé. Ar yar babote zibá niki uggwá kemor bútottún uggwá bái Malaysiar modde tuai nofadde, maa bafe honó hóbor nofadde, inor babote hoiyúm buli acá gorír. Ar yar babote Bangladecór bic birátor modde Magbagi kessú dóra háiye de Ingila yó hóbor fai giyé. Ingila uggwá báiyoré midiyar modde intarviu diyé de íntun uggwá báiyor riport mutafek iín de asé onoráre zeddúr fari eddúr onoráre hoiyúm buli acá gorír. Arkanor bútore terrorist Magbagi ókkole Ruáingaré becá becí Ingila jenosaid gorér ar Ingila becá becí maradára gorér ar ítararé góttu nelai félaiyé de. Ar yíanolla buli Ruáinga ókkol Ingila hána fina loiyóre, racon fottor loiyóre ar Ingila becá becí zulúm ottasar ar ítararé maradára gorér hoódde Ingila yó farattún kessú maincé añárar hañsé riport goijjé de yó asé. Ar Ingila becá becí Ingila uggwá Busidongor uggwá maiyafua ziyán niki kennárikku asé, iye maiyafua ibáre, íbar nam Gulbahar, íbar boc óiye de 18 bosór, íbare dóriyoré Magbagir torfóttun rep ottasar goríyoré íbare Ingila zane fúra félai de Ingila, taró femilittún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé de yó asé. Ar Ingila ziyán niki Mundu Háñcurata hoóde ziyán niki zaga asé, yar modde Magbagiye kessú Ingila ítarar théram ókkol baniyóre ar ítarar hóñr ókkol banédde, ar Ingila kessú hóraf manúic ókkol zodi Ingila lotfat dói tákile ítarar uore sokto mukabala, ítararé becá becí Ingila maradára larái goríbar mumikká Magbagir torfóttun kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar Ingila becá becí Ingila cókte dó foktur modde becá becí asé de farar modde Ruáinga ókkolor uore Magbagiye farattún neli zaibólla buli uore hókum goijjé de Ruáinga ókkole becá becí ferecani zahér goijjé. Ar ítara ziín niki dhoóñr dhoóñr gór duar ókkol, Ingila dhoóñr dhoóñr duan ókkol asé de asé, iínoré ítara Magbagir átor modde lefalaibólla buli uore Magbagi ókkole Ruáingare húñciyari diyé de íntun uggwá farattú báiye añárar hañsé riport goijjé. Zoddiddúr zoldi Ingila Arkanor bútore zidún niki noujuwan fathi ókkol, noujuwan bái ókkol asó de asó, kemor bútottu ar Ingila onora boói no táikko, kiyá nizor Arkan, nizor dec, nizor hók loibólla buli zetaráttu nizottú nizor Arkanolla fetturir. Honó dece tuáñrare decó loi nodibó, honíkkaye tuáñrare honíkka loi nodibó. Tuáñra zodi uggwá manúic aile ar Ingila ziín niki 5 lak, 5 lak manúic dol óiyoré ziín niki kemor bútore Ingila protest ókkol goríbolla soó, Ingila beggún manúic ín zodi Ingila protest gorí Arkanor bútore gólibolla soó dói tákileyó becá becí yián óilde Ruáingar bahaduri ham. Étolla hoóidde bái yián onora zoldittú zoldi Arkanor bútore gólibolla becá becí kucíc goró. Magbagiye farar modde becá becí manúic ókkolore hóilani gorí féler, mari féler. Ar onora zoldittú zoldi Ingila Magbagir hátor modde Arkan yían kobza ói zar goidde yíanolla buli kessú siyasar manúic ókkole becá becí ferecani sinta zahér gorédde yíano zana giyé. Ar ítara becá becí Ingila militari torfóttun Ingila Magbagire becá becí hámla goríbolla buli uore ítara uottún jet plane ókkol aní aní Arkanor bútore cókte dó foktur modde becá becí Ingila ehón plane ókkol aner ar ítara cip ókkol ar nevi ókkol aní aní ítarare becá becí maradára gorér. Ehón ítara loiyóre zuddó goríbolla buli uore, Magbagire zuddó goríbolla buli uore, tarár torfóttun furafuri yián ekcon lodde. Ingila farattú kessú maincé uggwá añárar báiye añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Ar Ingila ziyán niki Busidong, ar Ingila Kuaindong, Ulafe, ziín niki fara ókkol asé, fara ínor modde yó becá becí aziya Ingila Magbagiye kessú farattú manúic ókkol dóri félaiyé, becá becí manúic ókkol Ingila taráre ehón becá becí Ingila 5 no bazi, dinor 5 no bazi ítarare góttun no nilibólla buli uore mana gorá giyé. Ar zodi Ingila 6ta bútore, 5ta bútore zodi ítarare Ingila baáire zodi lot fai dói tákile, ítarare cáñte cáñte guli goríbo buli hoiyóre Magbagir torfóttu farar manúic ókkolore húñciyari diyé de yíano zana giyé. Ar ziyán niki Hándawar modde uggwá Nur Begom, íbar boc óiye de asé 12 bosór, ar íbar ziín niki baf asé, íbar dó, ar bafor nam óiye de Soitamin, íbattú boc óiye de asé 52 bosór, íde zibá niki Nur Begom maiyafua asé, íbare Magbagir torfóttun Ingila Fuimmalir ziyán niki sekkáng asé, Ingila Magbagiye kobza goijjé de, íyade loi zaiyóre ítarare becá becí Ingila sek goijjé, maradára goijjé, thiañ fucá yó uddár goijjé de, yiáno farattún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé de, íntun zana zana giyé. Ar éngila kiyólla buli hoilé Ruáingga ókkolóre becá becí éngila militari faileyó zulúm gorér Bormár hókumote. Ar éngila terrorist dún, éngila báca mokko dún ziín asé, iíno éngila Ruáinggare becá becí jenosaid gorédde yíanolla buli farar manúic ókkolé becá becí ferecanir modé fori giyé goi. Ar ítara hána fina loiyóre, ar ítara racón bottór fa loiyóre, ehón ítarattú éngila Mog loiyóre zuddó gorá foribó buli hoiyóre ítarar torfóttu sinta fikir gorédde yíano zana giyé. Kiyólla hoilé ehón ziín néki Mog bagi ítararé becá becí éngila farar modé kissú uggúa mani hóraf manúic goillé buli hoiyóre yíano yían manúic ókkol dóri dóriyoré becá becí Arkanottú kissú maiyafuain morotfuaindóre dóri dóri loizargói. Ar ítararé thiañ foicá loiyóre becá becí maradára gorér hoódde yíantu farattún báiyaindé añárár hañsé ferecani zahér goijjé dé yíano zana giyé. Ar ítararé Hindú ókkolóre éngila Ruáinggar fara ziín néki Mog bagir átor modé asé dé asé, iínor modé Hindú ókkolé golai diyé. Aijja Hindú ókkolóre éngila ek femilir fisé éngila 2 bossá soil, ar 3 litar tel, ar éngila fiañs diyé dé 6 kezi, roón diyé dé 12 kezir dóre, éngila siní diyé dé 3 kezi, ar éngila becá becí moris diyé dé 6 kezir dóre, éngila becá becí Hindú ókkolé Mog bagiye becá becí modot goijjé dé yíantun farattún kissú maincé añárár hañsé riport goijjé Busidong hárir modé. Ar becá becí éngila kissú ehón manúic ókkol aái zaibólla, Bangladecór ekúle zan basaibólla buli éngila ziín néki manúic ókkol aiyédde asé, iínoré becá becí éngila kissú Ruáingga dhalar ókkolé éngila Mog bagiré kissúre besi féler ar kissúre éngila thiañ foicá gunári loi baade zetará di nofarér ítararé maradára goríyoré wafes ítararé mari féledde Mog bagi ókkolé, iíno hóbor mutalek zana giyé. Ar éngila becá becí ehón ziín néki éngila eskul ókkol asé, éngila Rengun modé militarir torfóttu eskulor modé góli góli militarir torfóttu éngila dawot ítararé hána fina loiyóre ítararé nasta usta loiyóre ítararé modot gorédde militarir torfóttun. Éngila militari ikká gaibólla buli hoiyóre ítarar torfóttun becá becí yíanoré diyan diyoré zadde yíano kissú militarir torfóttun éngila uggúa midiyaré intarviu diyé dé yíantu zana giyé. Ar éngila Bangladecór modé zibá néki Dhaktor Yunus tará visit goijjé kemor hálaháliyó saibólla buli ítara yíano boyan goijjé dé kemor bútottun éngila Ruáingga ókkol decór modé wafes firi zai foijjonto foijjonto Dhaktor Yunus éngila Ruáinggar fúañti táibo buli hoiyóre éngila Ruáinggar muúntu wadanama ekkán diyé dé yó asé. Ar ítarar torfóttu yíanoré éngila plan goijjé dé ki honnán hoilé, ar éngila Ruáingga zodi éngila wafes nizor decór modé wafes firi zai fare dói tákile yíanor modé Ruáingga ókkol becá becí kúci óibo. Ar ítara nizor decór modé, ítara nizor bíça bari, ítara beggún hárai baade arekkán decór modé zindigi gorér buli hoiyóre yó, añárar torfóttun becá becí yían ferecani lager buli yó íbar torfóttun duniyairé hoódde yó dahá zar. Ar éngila Cin addúa Racia, Pakistanor ar éngila Kanadar Prime Minister, ar éngila Saudi Arobor Prime Minister, zibá ziín néki Malaysiar Prime Minister asé, ítarar dormiyanor modé beggún loiyóre miting gorí éngila Argentina kuntottu ar éngila Gambiyar torfóttun Ruáinggar bisar yíanoré joldittú joldi hár goríbolla buliyóre éngila hámaha Ruáinggar hók foijjonto fa foijjonto, Ruáingga citizenship diya foijjonto hámaha Dhaktor Yunusor torfóttun furafuri yíanoré becá becí kucíc gorí zaibo buli íbaye Ruáinggare wadanama ekkán diyé dé yó asé. Aró éngila ítarar torfóttu zibá néki Antonio Guterres zibá aiccé, íbar torfóttun éngila kemor hálaháliyó tóre éngila eskulor modé yó visit goijjé, kissú fuain ókkol, student ókkol loiyóre yó ítara mocora goijjé. Ar ítarattú hálaháliyó saiyé, ar ítara hon torika loiyóre asé, hon báfe asé, ar ítara ki sar, ehón ítara decór modé wafes firi zadde, zaibólla buliyóre ítarar torfóttu gura bura éngila ítara zubanottú neillé dé yían añára buzí faijjí buli hoiyóre yó íbar torfóttu duniyairé hoiyé dé yíano zana giyé. Ar éngila becá becí Ruáinggar kemor bútore éngila zidún néki becá becí racon mottor hom ói giyé dé yíanolla buli Ruáingga ókkol ferecani zahér goijjé dé añára dekkí buli hoiyóre íbar torfóttun éngila Dhaktor Yunusoré zuab diyé dé éngila zana giyé. Ar éngila Ruáinggar fúañti hámaha joldittú joldi Ruáinggar mosálaré hál goríbolla buliyóre duniya zeçé zeçé éngila bisar diyé, éngila zeçé zeçé hoó foré éçe éngila Dhaktor Yunusor torfóttu dó íbar torfóttun furafuri yíanoré hámaha Ruáinggaye éngila bisar fa foijjonto añára ítarar fúañti muúmikká ham gorí zaiyum buli hoiyóre yó éngila duniyar muúntun añára éngila Ruáinggar issue loiyóre añárar torfóttu duniyaré dahá foribó buli hoiyóre ítarattú issue loibólla buliyóre kemor modé visit gorá giyé buli hoiyóre íbar torfóttu duniyaré zanaiyé dé yíano zana giyé. Aró éngila becá becí ziín néki éngila Pakistanot ar éngila kissú éngila ziín néki Kanadar Prime Minister ókkole ar éngila joldittú joldi ziín néki Bormar hókumotoré zibá néki 25 zon na dhai uggúa zibá néki éngila Argentina kuwáttu de ICC ttún ziín niki warning bair goijjé 25 zon, kintu ekzon dóri félaiyé, ar íngilla aró 24 zon foijjonto muúmikká ítararé dóribar asá asé, ar kintu ítarar fúañti ítararé zoldittú zoldi dóriyoré furafu Ruáingar bisaroré Ruáingar hók diya za foijjonto ítararé zoldittú zoldi ítararé sáza di zoonnán becá-becí behétor buli hoiyóre íngilla zibá niki Kanadar Prime Minister asé íbar torfóttun íngilla duniyairé zuab diyé de yíano zana giyé. Ar íngilla Malaysiar torfóttun ar íngilla zibá niki Saudi Arobor baccá zibá asé íbar torfóttu ítara dormiyanor modé Ruáingar mosolla zoldittú Ruáingaré modot goríbolla, Ruáingar fúañti táibolla buliyóre ítararé becá-becí íngilla tará meénnot gorér. Ar íngilla Bangladecót dó miliyóre íngilla ham goríbolla buli muúmikká ítarar torfóttun kucíc gorá zaibó. Ar íngilla kiyólla buli hoilé Ruáinga ókkol bidir billa óigiyoi de yíanolla buliyóre ítara ehón becá-becí hálot nazuk de yíano dahá giyé. Ar íngilla añárar zedún niki kemor bútore íngilla mastor, moloi, awam, ziín bañlsáf asé, ítarattu fottí zonor hók asé de Arkanor bútore góliyoré ham goríyoré nizor hók fa foijjonto, nizor right fa foijjonto añáráre íngilla duniyai añáráre racon bottor dileyó, háiddo dileyó, añárar fet nobóredde yíanolla buli añárar nizor decór modé añára cánti sai de, añára zuddó nosai, añára ocánti nosai, añára cántigan sai buli hoiyóre kemor maa bóinain de íngilla ítararé hañsé information diyé de yíanttún zana giyé. Kiyólla hoilé aziya añára Ruáinga ziín niki kemor bútore becá-becí mara dóra ór, ar yar babote ziín niki íngilla Bangladecór BGB r átor modé aziya becá-becí íngilla kessú Mog bagi ókkol Bangladecóttun wafes, íngilla Bormáttu wafes Bangladecót aiyóre ítarattú guli tuli íngilla samana ókkol becá-becí ítarattú faiyé, ar íngilla ítara becá-becí mara dóra goríbou de yíanolla buli ítarar torfóttun ítararé arrest gorá giyé buli hoiyóre Bangladecór BGB r uggúa hotá hoibár asé de íbar torfóttun aijja duniyar uggúa midiyaré interview diyé de yíanttún zana giyé. Kiyólla hoilé Mog bagi hoóde iíne Ruáingaré genocide goríyoré mari dóriyoré Bangladecór modé zan basaibólla buli aizar gor, kintu ítararé zeddúr fare eddúr ítararé furafur sáza diya foribó. Zodi ítara zodi sáza nodé tákile ítara añárar Bangladecór pablik ókkoloré ítara muúmikká hámela goríbolla ítara policy lodde yíano añáráttu íngilla sinta lager buli hoiyóre uggúa zibá niki BGB r uggúa hotá hoibár azad asé de zibá niki Anuar Khan asé íbar torfóttun uggúa dhoóñr midiyar modé interview diyé de yíanttún zana giyé. Aró íngilla becá-becí ar uggúa bái Kutufalong táke de uggúa bái, íbar bafor nam óiye de Nur Kamal, íbar fuar nam óiye de Nurul Amin, íbar maar nam óiye de Senuara Begom, ar ehón táke de Bormár íngilla Mondu Cuezar, íngilla Gonufara, ar fua íba zasé Malaysia giyói, ar íbar fua íbar honó talac nái, ar íngilla bodi nombor óiye de Malaysia ziyól hánar modé bóla asé, íngilla bodi nombor óiye de 294, Kama kem hoóde ziyán niki kem asé, yíanor modé fua íba asé bóle, tóile zasé ehón fua uwár honó hóbor tóbor nofadde yíanolla buli zedún niki Malaysiar bái boina hókumot asó, onorá e video gán fottí zone hañsé foóñsa foijjonto share goríba, kiyólla hoilé añárar uggúa bái Ruáinga bái ódode íngilla kemor bútore íngilla sóntaracór zala kemor bútottun wafe Malaysia giyé de eçé íngilla Malaysiar hókumotor átor modé dóra háiye, kintu ítararé ehón mane arrest gorá giyé, kemor bútore asé, ítar maa bafe, maa baf loiyóre honó taalukot gorí nofaré de yíanolla buli ítar góror femilir uggúa nombor diyum añára onoráre, onorá zodi ítarar loi contact goitté mone hoilé faribá. Kiyólla hoilé bollok óiye de zasé E2 ar 1 bosór 3 mac foijjonto óiye Kutufalong kem 4 or modé táke fua uwá. Onorá ziyán niki sóbi dekór, íba óiye de ítar fua, íba óiye de baf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video gán onorá fottí zone share goríba buli acá gorí.